Dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności o jakiej porze mnie oglądasz. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Drogi do Rotterdamu. Na możliwość przesłuchania piosenki ukraińskiej czekałem bardzo długo, dlatego że Szum w wersji nieeurowizyjnej wyszedł już ponad miesiąc temu. Dla Was czekałem i nie słuchałem tego utworu. Jednakże wyszedł revamp tej piosenki. Wersja eurowizyjna, skrócona i z tego co wiem z innym tekstem. Nie mam jak tego porównać do poprzedniego, bo tak jak mówiłem, nie słuchałem. Ale ciekawe, czy ta piosenka jest tak dobra, jak ta zeszłoroczna. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочко на клиночку, сорочечку брала, там у лісі Biały śpiew, spodziewany. Nie sądziłem, że tu będzie cokolwiek innego, tak? Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленисики. Fajny instrumental tu jest. Jakiś flet to jest chyba, nie wiem. Nie znam się na instrumentach. Nie no, flet. Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, Przyspiesza. сонце, заспівали співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетимо шома, заплетимо, гуляти підемо. Сію, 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 конопилички, сію, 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 сію. Bardzo ciekawa kompozycja. Заплетися, шум. Mniej chwytliwa jak na razie, ale bardziej intrygująca niż zeszłoroczna. Fajnie, że ten refren tak zaczyna się sejo sejo tak wolniej, a później z każdym coraz bardziej przyspiesza. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочко на клиночку, сорочечку пряла. Ой, лісі, на лісі, сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона Na szczęście nie kombinowali z żadnym angielskim. барвіночком. Pierwszy w całości utwór po ukraińsku na Eurowizję. Jak już nieraz wspominałem, ja bardzo lubię języki wschodnie, więc to jest dla mnie z automatu ogromny plus. Absolutnie nie jestem w stanie zapamiętać słów, ale melodię mam już w głowie i jestem w stanie ją zanucić. I to jest plus. Ciekawe, czy to wyciągnie na żywo. Koniec? Koniec. Cóż, kompozycja jest na pewno mniej chwytliwa, mniej catchy niż solowej, ale sam utwór nie pozostawia człowieka obojętnym po jego przesłuchaniu. Jest to na pewno piosenka dobra, dopracowana i z pomysłem na siebie. Nie jest to tak jak tysiące, miliony tych samych utworów. Nie, to jest Ukraina ryzykuje. To jest ogromne ryzyko dla tego państwa, wysyłając taką piosenkę, dlatego że Szum może zająć bardzo wysokie miejsce w finale, albo może odpaść będąc nisko w półfinale. Gratulacje i czapki z głów dla Ukrainy za taki, a nie inny wybór i że nie idą po najmniejszej linii oporu. Czasami warto ryzykować i trzymam kciuki, żeby to ryzyko im się opłaciło, bo ta propozycja zasługuje na uznanie. W niej czuć taką, wiecie, słowiańską duszę, tą słowiański klimat, ten vibe i to jest mocno na plus, dlatego że ta piosenka, ona jest jakaś. Ona w sobie coś ma, tak jak mówiłem, ciekawego, fascynującego i co powoduje, że chce się jej jeszcze raz przesłuchać. Mimo że tekstu nie pamiętam, mimo że ich nie będę słuchał, wiecie, na co dzień, tak sam utwór jest na tyle interesujący, że naprawdę muszę go jeszcze raz przesłuchać. Ja po prostu chcę i mam ogromne oczekiwania sceniczne wobec tej piosenki.
Tutaj nie trzeba robić cyrku. Wystarczy ładny, prosty staging, wizualizację światła i będzie pięknie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o piosence ukraińskiej do Rotterdamu i czy ma szansę awansować z tego arcytrudnego półfinału śmierci. Zajrzyjcie także na nasze social media oraz Discorda oraz będzie mi niezwykle miło, jak zostawicie łapkę w górę pod tym materiałem. To jest już wszystko na dzisiaj. Żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło, hej i na razie.